Orsamentu ne'ebé maka aloka ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, liuliu Forsa Defeza sira ne'ebé maka halo servisu iha liña fronteira, la iha mak oras ne'e F-FDTL sei debe de'it. Preokupasaun ne'e hato'o husi Xefe Estadu Maiór Jerál das FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Major Jenerál Lere Anan Timur, ba jornalista bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kuarta ne'e. Dehan katak debe ne'e la'ós ha'u Lere mak debe. Debe ne'e mak F-FDTL mak debe. Ami-bainrua ne'e ó mai husu. Ami debe ne'e nusá. Ida-ne'e sira konfia. Quer dizer que Ministériu Defeza seidauk iha medidas ruma ba iha kondisaun ida. Medidas ne'e butuh orsamentu ba. Nia dehan orsamentu tinan 2021 seidauk sai, no sei uza hela orsamentu tinan 2020. Iha biban ne'e mós Major Jenerál Lere dehan kona-ba polítika husi governu, liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, ho Ministériu Justisa, ne'ebé mak atu fó apoiu ba prizioneiru, ida-ne'e kompeténsia governu. Emerenciana Pinto, STL News.